Gaionti d'Arsiè, Posocco, Cervesato, Spader, Scarabel d'Arsiè. A disposizione del signor Della Bella, relatore con Prova, prova, Chico. Dai, dai. No. Tira! Vai solo! Dio bello! Fuori gioco, Spader. Vai, Matteo. Bravo! Rosa.